Denn die Bahn se baue war das Ziel, hot er gemoant. Und Schurken unter Ganoven? Kein Schwanz, gell? Following. Aber wahrscheinlich in der Lounge. You can't do this. I'm a Shut up! I say we do her now. In a minute. We kill her on camera. Fuck the camera! Let me do this bitch! Give it a fucking minute! Fuck you, man. If I want to kill her, I kill her. Return fire only. Stack up. Ich glaub, da wird's gleich kreislig. How do you want it? In the back of the head? How about between the eyes? Let you see it coming. Oha. Or maybe I just shoot you in the knees, let you beg for it. Flash and clear. Flash and clear. Take cover! Almost out of grenades! Miss Crazy is gefallen, praktisch. Also, Mona, das war schon mal nix. War nicht der beste Plan. Prepare for entry. Stacking. Wie schaut du aus? You can't do this. I'm a Shut up! In position. I say we do her now. Aha, in a minute. We kill her on camera. Fuck the camera! Let me do this bitch! Give it a fucking minute! Vielleicht noch eine bessere Position. Fuck you, man! If I want to kill her, I kill her! Hätt. Would you like that, huh? How do you want it? In the back of the head? Check your fire. Return fire only. How about between the eyes? Let you see it coming. Also, bumm. Flash and clear. Und zusammenreißen. Flash and clear. Understood. Tango spotted. Throw a grenade. Enemy down. So, jetzt hab ich, wen hab ich da erschossen? Miss Crazy schon wieder. Die blöde Kuh. Stack up. Stacking. You can't do this. I'm a Shut up! Ja, das is Rindviech. I say we do her now. In a minute. We kill her on camera. Return fire only. Fuck the camera! Let me do this bitch! Give it a fucking minute! Fuck you, man. Flash and clear. If I want to kill Flash and clear. Tango spotted. We have speed. Pass auf, meine zwei Kollegen sind links. Die Deppen. War ein guter Plan. Aber ich zuck da ein bissel. Denn lebend kriegt er mich nie. Und die zwei Deppen. Ja, hier ist bei der Haustür. Thank you. Thank you. You were actually gonna kill me. Moment, Rauchgranate. What happened? I was interviewing the terrorists when one of them slipped and mentioned something about a news van. Pass auf. That's when the others freaked and took me hostage. You're good. On your feet. In that van, but I don't know why. Help him up. Okay, thanks. You need to hang tight here. Police are on their way. Der fix. Die Rauchgranaten vor der Nosen. Sounds like we got a lead, Joe. Could the transmitter be inside a news van? Yeah, it could. Follow up on it and let me know. Tango radio chatter's increasing. Something's happening. Spec Ops. Threat neutralized. Oh, Freunde. Go, go, go. Sir. Wer turnt da noch rum? X-ray down. With police engaged in looters, there is one. The situation here is getting worse by the minute. Weapons free. It looks like we're gonna have to pull back to a safer. Ed? Jesus! Ed! Ed, you okay, man? Talk to me, Ed. The military's trying to lock it down. I'll keep you posted. Eine Katastrophe, du. Anyone keeping score? Lost contact. Just throw it. Under heavy fire. Und wo möcht ihr hin? Reloading. Ist überlaufen, oder? Aha, geht doch. Und Kumpel, wie schaut's aus? Hat er drittes Nasenloch? Hett dort noch eins. Regroup. Regrouping. Un der neie Plan war jetzt, hot noch gepasst, jo, bei mir gepasst. Ja gut, zumindest hab ich ein Ziel, gell? Wir müssen da hinten. On your six. Oh, shit. On your six, was sagt er dann? Hot er gesehen? Police! Take 'em! Police! Shit! Von der Polizei bin ich gar nicht. Depp. Und? Die Pfoten hin? Hustle. Understood. So, stürmt die Bude. In position. Oha, einer, zwei. Und der da? Ein Vermisster? Niklas Wood. Der Mann aus Holz. Go. On my way. Double time. Nicht Double Time. Da bleiben. Hustle. Hooah. Wahnsinnig geworden. In position. So, jede Menge Blackjack. Where are you? Oh Gott. Check your fire. Acknowledged. Go, go, go. Reloading! Over there! Roger! Ich glaub, da brauch ich die Sniper. Auf die Entfernung. You'll have to move. I see civilians. In position. Für deine Geisel? Schau aus wie Geisel. Das ist keine Geisel. Der war ein Rotzleffe. You are weapons free. Roger. Also noch schärfer als die Puppen sind die Kugeln, die mir um die Ohren fliegen. Und das war kein Freund. Oh Gott, was haben sie da? Super Bingo. Da kommt der Fisch hin, über die Leiter. Ballabum. War eine gute Nachricht für euch. Ihr dürft ausmarschieren. Go, go. Copy. In position. Hit the fucking floor. Ja, wo schreit der? Threat neutralized. Ja, du hast. Mag change. Da genauso bleihaltig. Old West. Mit der Blackjack, ich bin da. Alter, die Puppe da ums geköpft, schön. Casino Nights. Ich glaub, die haben grad vergessen. Bei der Gesellschaft. Aha. Verabschiedet. Un de Maschin jetzt. Ja, pass auf. Go, go, go! Moving. Un die Turteltäubchen. In position. Kuscheln, da die Sung. Ja, wenn ich aufgehe. Das is ein guter Plan, hä? Ich als Sniper. Drum hat die besser aufkommen, als drunten. Deckung hab ich ja. Die Magic Show. Ja, bitte, sie kommt grad da. Man könnt es dann, wo kann das hinschicken? Kann der da hinschicken? Oder vielleicht da wieder. Aber hoppla. Tango neutralized. Reloading. Eat this! Ja, die Schlangen hier. Hostile down. Das geht hier. Jawohl. What are you waiting for? Go! Ja, is rausgekommen. Habt ihr was? Take them down! Sollen sie sterben wie die Fliegen. I can't see them. Tango neutralized. Hoi, Buam, habt ihr was getroffen? Schaut so aus. Ja, dann schick ich's mal. Telling you, shut up. Didn't you hear that? Wer schimpft da? Was that? Yeah, it was. Converge on me! Reloading! Hey, da liegt er. Am Kohleautomaten. Ja, kommen die von da hinten. Wo suchst denn du hin? Is ein guter Plan. Hustle! Heading out! Geht mit da hier. I see ya! You're approaching the Sirocco Casino. In position. You can then access the tunnel. Schnauze, blöde Kuh. Around then. I see a back entrance on the map. Der geht nicht hier. Reloading! Oh, Freunde, da sind ja auf die Pelle. Hey, man! Habt ihr's denn? Reloading! Ich glaub, ich sollt schauen, dass ich runnerkomm, bevor sie's kalt machen. Oha. Der Mann, der mich nicht mochte. Take him. Reloading. Threat eliminated. Kuckuck, Kumpel. Magst du mich noch? Aufs Getriebe. So, pass auf, da hinten. Haiz mono bin do. Was ist das? Capo. Der Capo und die Puppen. Grad die Frage. Widder noch einer. Ich tanz mal nochmal. Back on me! Regrouping! Regrouping. Aber hurtig. Aber wir müssen. We're with you. Da muss ich nicht zum Capone. Wir müssen da hinten. Go, go! Geht mir durch, ja. Affirmative. Pumpe schalten aus. In position. Braucht etwas zum Trinken? Fresh Soda. Der Digital Boardwalk. Aha. Von den Außerirdischen besitzt. Weil er wem genießt. Kuckuck. Double time! Over there, Roger! Ja, die könnten uns von alle Seiten verfolgen, gell? In position! Wenn die abpasst. Blackjack Tournament. Hustle! On my way! Scheiße. Hostile pacified! Hostile eliminated. Reloading. In position. Jetzt hab ich diesen Cola-Automaten da liegen, tschü. Meisterschuss war das. Aber jetzt weiß ich zumindest, wo ich hin muss. Okay, Cowboys. Fall in! With pleasure. Mir nochi. Das ist immer ein Speicherpunkt. Logan, I have new intel. Ja, bleiben Sie wieder. A city worker reported seeing tangos in the maintenance tunnels attached to the Sirocco Casino just ahead of you. Thanks, Joe. We're on our way. Prepare for entry. Stacking up. I cannot do that. Was kann er nicht? In position. Hey, wenn ich gern. Open and clear. Copy. Clear. So, da haben wir jetzt die Abseilnummer. Ja, gut. Wenn er meint. Break out the rope. Ich zuerst. On the way. Go down. Lining down.